mesen abangphu akeja alam jongsi arjuje pulo ke junvek pulo ke. Kopi pulo ke itum ajai sa kengsen lapen ahokpen lapen athikpen lapen ahok ahok alam si rat aphan kethan po. Lasi ilitum kedamtang alam sita samphun phun ponchekpo. Itum methang asongja aphan jongsi chiki pen kangklemkle pute siksak. Lapen party tangte. Lasi kedamtang ilitum asar JACAS ahut alangliphan le kachetong cheng JACAS tonglo. Klemrap pelo JACAS ahut 2013 ita. JACAS along ke Congress pen, ASDC pen, CPIML pen, kaprek kaprek a-party lapen hala NGO pen kachikrum si JACAS along ke, JACAS ahut keseng. Halaso ahut sar abang ke advisor alang thapek. Alangli penang alam bikha dolo, tak kroikre, JACAS. Kaprek kaprek alida kethek ri sai ne puchiro ba. Amat aphi JI sar abang, itum asar abang, JACAS along pen vangjuilo. Vangjui pen non JACAS a-movement amatsi non jutkok. Kopi pulo kejutkok ke pulote hala JI sar along kacherap atum, keklem atum, me-o-edet pen apot. Lapen ako atum tu 24 plus organization asong thalo, tangklanglo. Neli ha kecheng 2016 pen keklemlo. JI sar aphan penang atum man pilo. Alam arjulo, ta ke-ong tung, JI sar alam arjuje. 24 plus pen APHLC asong nangseng, labangso asong nangsengdet pen abang ke 24 plus ajutkok. Lasi penang atum ke lasonsi pulo. JI Kathar henlo JACAS aphan kapajur abang. JI Kathar henlo 24 plus aphan kapajur abang. Tangte atum munthi tha. JACAS along JI sar dodedetlo, JI Kathar dodedetlo. Te JACAS, JI Kathar dodedetlo, JACAS te pangtang ra cho. Ta non JACAS pangtang thekthedet. 24 plus along JI sar dodedetlo. Tangte 24 plus pangtang ra cho kangkete. Non 24 plus pangtang thekthedetlo. Lasi ahokpet itum a-JI sar dak halaso ahut keja alam karjuje pusi non kejutlo. Lasi lason mesen abangphu akeja alam jongsi arjuje pulo ke junvek pulo ke. Kopi pulo ke itum a-JI sar kengsen lapen ahokpen lapen athikpen lapen ahok ahok alam si rat aphan kethan po. Lasi non APHLC party nangsengdet pen non APHLC party along rat atum itum Karbi lapen Inglong aso atum dode sangse kapeklem lapen arnivang APHLC along nangji. Kopi apot pulote itum asar nangkejam mesen pen apot. Kali lo kala. Lahelo. ASDC along atum JI sar dolang. ASDC along alangli kangthong pi dolang. ASDC along ka JI sar pulo. Sixth Schedule ke pangtang nangpo. Kali pulote itum Karbi lapen Inglong aso akhei abang ke virdet. Ta ASDC atum ta JI sar alam arjuje. Non ASDC along pen JI sar vangjuilo. ASDC ta non kejutkok. CPIML ta jutkok. Kali ma kala. Non APHLC along JI sar ta keja pen itum APHLC ingtang ma ingtangte putha. Ingtanglo kali. Kopi pulo kangtang ke. Nangkeja ke mesen apot kali ma kala. Lasi itum keja, ahokpet keja aphan itum alam arju nai. Lahelo. Party kepangtangji keklem dam nai kepangtangji pulote lahelo. Ahokpet keklem nai pulote itum ha grassroot pen le dam pacheng na. Isi party along ke lake polling PS committee lake doveklo. PS committee along komatlo keja itum pulote president lapen secretary. PS committee along keja president secretary alam jongsi arjuje pulote laso committee lake tanglo lake. Lasi president pen secretary aphan aman pinai. Lapen atum tu committee keja. CC committee keja a president lapen a secretary alam jongsi arjuje ta laso committee lake tang-un-elo. A committee jongsi ingtangte pulote ke party ingtangtelo. Party jongsi ingtangte pulote ke party lake rem-opo. Kali ma kalang? Lasi pini ladak a constituency tin arlo, a polling tin a president lapen a secretary kevang ke lake party kapangtangji koson ma, labangso alam nanglitum ta kevang, kelongji apot nangtum kevang apotsi pini pen penap kevangji lang arlo abang ke ilitum party kapangtang jasemet labangso akam le klem. Lasi non kevangji lang MP election nangtebok henlo apotsi anuttin sita ilitum kopusi labangso MP election kapahaiji ma, halaso aphan itum bom ihur lo nanglo. Apor ta avedet apotsi neli ke BJP ke dopik lang, alam play ere dei. Sita neli la-an thansi lamthe tong tong lo. Kardom.